Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Októbar 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zará niki hóraf goríbolla báfodde manúic ókkol asó, zará nizor izzotoré baráito soódde, koumoré dhál diyoré, zará nize neta kúalaito soódde, koumoré proja banaiyoré, héndilla zará areggúa paáthoré tole félaito soódde, nizor gúa uore tuliyoré, héndilla hodún ciz goródde manúic ziín asó, burai nosól, zendilla burai nosól nosól burai gorí zar, héndilla asó, bicí deri nozaibó, tuáñlla yó burai cúru ói zaibói. Bicí deri nozaibó, tuáñlla yó burai cúru ói zaibói. Kemor mazé uggúa maincé abas ekkán dedde, hóde aziya fólana kemot aiccé, kemot aiccé hóde kessú ekkán gorít fare, tóile ar honókiye kessú goilleyó tar namot bazaibálla bóliyoré ekkán háwa dedde. No? Tar namot bazaibálla bóliyoré ki goré? Háwa ekkán dedde. Lekin manúic nam dóredde íba ziyata uddá nái. Ítar namot bazai dibolla háwa dedde. Toi zará héndilla hóraf kam goródde asó, deri nái. Háilla tuáñlla yó musibot tuáñr fiçót ait fare. Ar moidanor mazé hodún ziín añárar Rohingya zat ókkol noiya góille dé zará niki asé, nam hoótte hoóir. Noiya paáth zibá, furan paáth noiya óiyoré góille dé. Héçe ziíne zan di félaibólla koumor hátere, koumor sistemor uore cóhid ói zaibólla zará niki moidanot giyé dé asé, manúic ín pure white, manúic ín sáda, ítara kiccú nosiné. Ítararé kamando yáiye zendilla diyé, héndillar uore giyé dé. Kamando yáiye zendilla giyé, héndillar uore giyé dé. Barbar neta forede golot. Barbar neta forede golot. Uggúa maincór ekkán kelif aiccé, ziyán niki añára gúmot táikkilám dé noó, añára de asé setonor mazé Mog bagi añáráre mara cúru goijjé, añárár maincóre, 12 zon maincóre sibi dóijje. Toi aró íbaré mariyóre añára kiccú no fai, manúic ínottí gaán uddá só, manúicor lac uddá só loi giyói en hoódde íba hotá. Mog bagi maijjé en hoódde. Toi hotá yían loi ítarar neta zibá asé, íbaye hoódde hotá híin loi, sairó dahottí, 510 dahottí giriyóre maijjé en hoódde híin loi, hotá loi bicí bec hom de, hétalla bóliyóre tara koumottí ziyán sail cis, support, koume mamala híin loiyóre duñruk. Toi koume de uán nosiné, bouta ziyán ura forer, yían añárar áta uradde falla cis yían nosiné. Háleke ham gorér buli hoiyóre leká de honó maincé sóiyi lekí nozane hísafe. Toi internetor uore muúnti, cácar screenor uore zodi se huruf nam íin diyóre ar SO ya héndilla nam lekí diyóre zodi televisionor mazé viral goródde óile, zaga bar zaga, YouTubeor mazé viral goródde óile, Facebook wagairor mazé, tóile mamala yían soledde yían duniyaiye buzé. Tóile mamala yían solaba foredde. Solaba foredde kiyólla? Mulagottí usul goríbolla. Zaga zintú usul goríbar asé mal, híntu usul goríbolla, gujja hálka goríbolla. Íba eçé koumor fílor mazé hórkot yían ki hami goijjé yían nosair añára. Hórkot yían ki hami goijjé yían nosair. Héddur mazé, ó ma, ítara maijjé bóle, uitara dóijje bóle, hákikot nosailam. Ítara de hoóiye añáráre tulá diyé dé. Manúic ziíne hotá diyé, híin koumoré tulá diyé dé. Eçé uggúa manúic moraiyó daháiye. Sóiyi óiye dé óile cóhid óibo, ar sóiyi noó dé óile te biccác de nolage, beggín Patowali Pathan Ali, beci issá. Mogor moidanot ze asé te sóiyi. Íte jan loi kélaito giyé de. Hó uggúa manúic eçé aiccé, dhakthahana aiccé hoódde, iínor honó fura saf hóbor añára loot nofai, óite fare tará faiyé taiyé, zeddúr faiyé. Oinno oinno maincé añára loot nofai, iín fothó iín foóila mottar ziín dekkílam, iín dekkí de héddur. Toi cis iín háñsare misá, misáre háñsa, héinla gorónot mazé, añára thái nofoónot mazé, koume guñça zattiya híinor dhithel loon nofoónot mazé ham yían mukammel noó. Ham yíanor gujja héçe noó. Ham yíanor gujja oinno mikká. Ze zagattú fucá usól gorá forer gujja héçe, héçe ham dahá foredde étallai eçé hórkot yían goríyoré neethe neethe gorá foredde. Añára te ekkán hóborolla boói táki, maincóre fúnaibollá, ei YouTube ola zedún asé edún, ekka fosthar thosthar diyoré maincé ekka goli dali saibollá boói. Toh maincé iín faiyóre agagura gorí diyé. Ene na ekka Borma hóborottú aiccé, na ekka Mok hóborottú aiccé. Noó. Lekin Mok loi Musolman loi maramari diyé buli hoiyóre eddin tuillíl de, Moge de asé Musolmanoré maijjé en hoiyóre eddin hoóil de hotá yían, na yíanor uore ekkán statement asé, na yíanor uore honó ekkán mokoddima wagaira asé, na yíanor action loiyum en hoiyóre honó ekkán hotá asé. Moge Musolmanoré maijjé de yíanor uore na ekkán statement ó notule, zaráre maijjé en hoór, RSO mazé maijjé de, RSO r manúic 14 zon, 13 zon mari félaiyé, cóhid gorí félaiyé en hoódde, ítara ekkán statement aij foijjonto tuli nofaré. Larái fot óiyoré, larái fúrai zaiyóre, aijjó hárai edde fúrai giyé. Ekkán ki nogoré, statement e foijjonto aijjó tuli nofaré. Statement or héddur nofoóñse. Te statement notulónor mazé maincé ki buzédde ehón, hoódde mamela ín nofalla. Kiyólla, añárattú eto zon moijjé de manúic yían de mukór abas failam. Lekin ziyán garanti warantir habos asé yían de nofailam. Ken, Mok bagi añárar manúic eto zonoré mari, eto bonduk logiyói, manúic moijjé de hínor nam endilla endilla, nam ín endilla endilla ya, eto endilla endilla ya. Etókkonot, etóta baze, etókkonor mazé Mok bagi añáráre maijjé de yían. En hoóiyoré aijjó na ekkán Mok bagi maijjé de ítarade laf óiye, bonduk faiyé, tará logi óiye de. Na ekkán ítarar torfóttu nuksan háiye de, ítarar torfóttu honó ekkán statement no aiyé aijjó. Muke hoóil, muke hoóil de hín, moidanottú hoóiye de híba loiyóre, eçé zibá niki progon sogon zará asé, zibáttu hotá hoibar ejazot asé, manúic híbar hotá loiyóre, assane dobine duibar bec kom. Muke hoiyé de hotá hínor uore. Toi duibar bec kom de hétalla maincé yíanottú yó ekin banai no fare. Statement no tule de híyanor uore yó maincé ekin banai no farer. Hétalla koume buzér de ki, ítara de guñça guñça dúka goilló de íba. Koumor support lager de ítarattú. Bormar larái gorá foredde no, Bormar mazé maramari gorá foredde no, Arkan azad gorá foredde no. Koumor support lager de, koume thiañ dile duggói, thiañ no dile no duggói, soli faille soggói, no sologgói, ín honó, ham óile oggói, no óile no oggói, ikká honó no lager. Bos koume neçot mazé tuliyóre hítarar hotábattára, fothó wagaira solaba foredde ikká ikká. Posthar solaba foredde. Support lager de. Baki ar noóile like lager de. Zodi se cis uán óito, manúic 12 zon moijjé, folanar fua, folanar domainnar fua, Hoóñse Sultan moijjé de, íbar name name etókkonot moijjé, íba eto bosór umor accíl, endilla zotó no aiyé, maincé yíanottú biccác no gorédde, cis yíanoré. Maincé hoódde manúic uin ziín niki Ruáingga koumeri. Yíanottú biccác no gorédde. Ar bicí saide gura fuain bicí estemal goijjé en hoóra. Ehón kemottu aró maincé maincé ókkol hotá diya aiyédde, hoódde añára bisar sai, kiyólla? Añárar manúic ókkol, endilla endilla manúic ókkol de asé, ítara gura gura fuain ókkol, kemottú modarasát diyé de, modarasáttu gura gura fuain ókkol, ítara loi zaiyóre de asé, héçe estemal gorér goi en hoiyóre tuler. Foóila ekkán duka, yar ekkán duka. Te hé hísafor uore, ei cissánottú basi tái faille beggúnottú gom óibo, hon cissán. Añáráttu lagedde moidanot ham goróiya, decór ham goróiya, duka goróiya noó. Te hétolla onora zará niki party bar mazé asó, zorito asó, party bar ham goródde asó, sóiyi hammán goró, sóiyi hísab kitab neelai do na. Tuáñra honnúa óiyo de, hísab goróinna, hoódde hísab thiañr maidde no, dibou hone thiañ. Mani ki moijjé de óine? Moijjé de óide óito gile añárar báindore ken maijjé en hoiyóre añára ekkán guccá zahér goríyum, añára ekkán perecani zahér goríyum, añárar decóittare ken maijjé, báindore ken maijjé, añárar lefarallare ken maijjé, añárar koumore ken maijjé en hoiyóre, Moge ken mailló en hoiyóre ekkán añára perecani zahér goríyum, sóiyi óide óile. Toi tuáñrar hórkot borkot zedún goijjó iín mozir honó, na manúic moijjé fán lager, na tuáñra eçe giyó fán lager. Toi uggúa ók, duwá ók manúic zaiyóre, háli gáñthi ginor mazé bídiyo gún gorí ainnó, duwá tinnúa sairgúa manúic zai, sairzon fañszon manúic zai, bídiyo gún gorí ainnó, bad baki de asé duwá uggúa guli fúrail fúlaiyó. Maincé endilla ekkán báfer. E cis hínottú tuáñra basó. Híanoré háthi gorí do. Maincór báfore kensel gorí do. Híanoré háthi gorí do. Añára maijjé de íba endilla, zaga yían endilla, mari de zaga yían endilla, gáñthi íba endilla, iínoré de asé do. Tuáñrar torfóttu ekkán duwá tinnúa maincé bídiyo kemera loi zaiyóre, uggúa manúic ikká sairé, bonduk loi, uggúa manúic ikká sairé, bonduk loi, ar uggúa kemera loi ikká duñijjé, ar zon ekkán bouta lamaiyé, ekkán diyan fostar mostar maijjé. Kúla háli beggínor fañszon sózon maincór zorurot de eçe. Hítara zaiyóre goijjé de, goríyóre daiyóre aigiyói de. Baki eçe ar kiccú óiye de nái, moijjé ziyañta óiye en hoódde. Toi maincé héndilla tháar edde cis yíanoré tuáñra yíanoré finic gorí do. Yían hámaka óiya, larái óiye de zaga yían yían. Bídiyo goríyóre liyaiyó. Bídiyo gorí liyaiyó. Ze koumolla ham gorór, hé koumoré biccác do. Añárattú tuáñrare biccác ká diya foré, en hoódde óile koume dua goríbolla biccác diya foredde, koume tuáñrare soport goríbolla biccác diya foredde, koume tuáñrar uzu maile bolla biccác diya foredde. Ham yían hámaha goijjó de híyan de asé, maincór dilottú oswasa yían zagó fán héngilla biccác diya foredde. Yían goró, faida óibo de. Tuáñra forno, Ruáingga koumor tas ókkol tuáñra. Ruáingga koumor beci kimoti manúic, bout zobana óite, ya 30-40 bosór agottú óite tuáñra kimoti de, aijjar kimoti no. Mogor tuáñra endilla hórkot ín gorát táikko de óile aró nakodorot fori zaiba goi de. Etalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.